Ngiyalala ngiyavuka futhi ngaphume ebumnyameni ngiphila futhi amaphansi kodwa ngiyaphakamama ngiyakhanya manje akukho Hey, yo, beautiful people, my Skim Nation. Do you have a Hollywood Bets account? Now it is the perfect time to get one and get a free welcome package. Just for successfully registering a new account, you get a 25 Rand sign-up bonus and a 50 free spins to Spina Zonke games on Hollywood Bets. To get this offer, just click and sign up the link pinned on the comment section below this video. And our promo code is SKWM as usual, SKWM August Game. Of course, the welcome offer, it is for new customers who are 18 years plus, 18 years and over. Terms and conditions, they do apply. And always, please remember to play responsibly. Hey, yo, South Africa. Ama-province onke, Gauteng, Northwest, Limpopo, Free State, Mpumalanga. We are in the Western Cape, Northern Cape, Eastern Cape, Potan Mawethu, ngiyanibingelela. Yazi mangibheka njalo la, I am reminded of something of our last episode that we did with the China lady, with the China girl. So we've been visiting schools with China, and I have noticed one thing. What God is doing some wonders in below China. You are, I think, rather young people are connected to your heart. So I'm not quite too sure if we are born good kahle kahle wena mele uphume 8 kule mpilo yakho le eningi. And China, by the way, uphiwe BBL yatlhago ka Sesotho. Bese hamba naye apha masitoko sizula labathe Saris Bartman. Khamba njani hayi ndihoyile way man dazi abantu babona ntoni ezampatha. How have you been, Chinese? Mfethu ngisharp ngigrand ngisizo zonke. Yeah, ziphelele. Hayi kuyaphelele. Yeah. Sicwele. Ziwu7. Ngempela. Ngifuna abazali bakho the question enginayo manje, last time evela ama comments and people wants to know ukuthi uChina does she have a relationship, maybe perhaps this character, yeah, I would like to call it a character, esibonayo la, perhaps ngutata akho, ubani le character ekabani le, kamalume katata ekamama? Lendi yongo. Yeah. I believe it's my uncle, because from previous video libeni nawe, Yeah. I told you that crime ibisuka from good time. So yeah, now mfethu he wasn't into into zenombolo, no. But his younger brothers named cousins akhe, yeah. So I believe like crime iveloper, I was born Glendo. Sure. Yeah. Mina ke uyizule kamelithi I believe, nami I believe khange uye etrongweni, khange uhlale etrongweni. Anhlelanga because izinto bengizenza la mthetho lo bengisithi bendiushaya iphela number 1 sithi siyakudabula phezulu kwento ethi nawe umuntu ongaphandle uyamfakela igcola kanjani suna. Remember I said icherry awushayi code mos. Yeah. Anina code, anina magunya mos. Yeah. But umuntu la ngaphandle mayifika la kum mina ndiyakwazi umbuza ba ekusemfethu uthini la ndicela intshayelo osuna. Angiyanga ba. But izinto I've done izinto coming from number 1. And number 1 zithe ekusemfethu kunama lawyer. Yeah. So shay lawyer it iphele lento. And yenzeka lonto. So when uloku uprotect abantu abayibhoko esingabazi. Abantu that I also don't know. Yeah. Abantu engazange ndababona nami. Yeah. Yebani. But ngabantu abathi uzawushaya lento it nansi ilozi. Yeah. Ilozi is money ke lokusha. Yeah. Ilozi nansi ayitsali moslendo. Yeah. Why? And koku mina I grew up ngisi spoiled brat. Yeah. But koku kwafika isikhathi sobana being a spoiled brat kufuneka ubuphele because now uoleda kasaspani. Yeah. So la andinayo it was very hard to accept Eish. because ngiqhela uba namhlanje ngineteki next week dinenye iteki. So ngiphume phandle man kanti nje mendiphuma phandle
ndiyokhayela nje olayini abanxilileyo kanti izandikhawatha. When was the time you realized ukuthi I know ndingenile ke ngoku ndingene deep kule nto? And I was still in school. Yeah. I think I was still in school. Yeah. And even though I was still in school, bendingafuna uyiyeka. Because yazi mawenza crime uba neempintshi ezininzi. Yazi lona? Yeah. Yeah. Because yeah, I was a bright student, yeah. a learner, smart. But koku ndafocus kwiiwe ezilapha phandle. Yeah. When I focused kwiwe ezilapha phandle, kulapho Yeah. khona ke ngoku I started dropping out. You know, Yeah. ama-marks, you know, ama-subject bendiwashaye, Yeah. bo Yeah. clever. Yeah. So I used that cleverness into criminality. So biyinto enjalo. Right. Ngifuna if uyangalawa ne, ngifuna sike singene deep. Sesiyovisita ke ngoku indaba katatakho because you touched uncles. So I'm not quite too sure ukuthi what was the role katatakho, ikhona or ibingekho at all. If someone were to ask you about your dad. We did have a relationship naye ne, because I'm a female version of him. Ndifana straight no father wam. But you know, as I don't know about what happened along ibond yethu, because unabanye abantwana, you know, and koku him focusing on abanye abantwana yandishekisa loo nto. And ukundishekisa kwakhe kulapho khona I went outside and I found father figures, because I found father figures kwi-number 1 ezizibhangaphakathi, because izebe zithi jonga sizawuthi sawufaka imali ayitsali. So it has been so bad. If sihleli kanje and then ubabakho avela vele from nowhere, what would you say to him? Okay, maybe firstly, the first layer of the question, do you have a relationship with your dad? To be honest, anginayo. I can meet him endleleni, nditshayisana naye endleleni on the same road. And akufani ongathi idlulumeza. Akufani ongathi idlulumeza because umedla mos uyama ukhrude. Ekuse kanjani usikasi mfethu. So it is very bad. Are you that cold or ukwenze ukuphushele Yeah. ekhoneni lo muntu? I believe he nguye ondipusha to that extent, because noma ungenayo imali ibond nengcusi, because love is not about money. Yeah. You know, happiness. Yeah. Yabo. Undenza ndifile nam as ingcusi yakhe, but he never made me feel ola hlobo. So nam ndaqonda hayibo. Ndicingele ntoni letsotsi? Yeah. You know lady. Lena ndifunayo uyayiplanda. Yeah. So ayitsali. Wife neke ngoku ndicingele letsotsi semayivayo. And ndiyayibona itsotsi iyatyembela. Shama Costolo head to toe. Hey man. My favorite brand. Oh. Shama Costolo head to toe. But except anamali yoba ngingene esigela. But we can't put him at fault, but yeah, unguye. He absent loud. Yeah. Very absent. Does he know about this kind of life? Does he know about your stories? Does he know you or angeka claim ukuthi uyakwazi? I believe he knows, because I podcast yami yoqala no Utalazo. Yeah. I believe he saw it. Yeah. Because kuyafika inkulumo pha kumendlini ba hey abantu bakokwenu akulotatakho calling ba hey izinto zithethe kwi because I did touch on ufather wam pha. Yeah. Yabo. And I was like, I'm not wrong. Imaqiniso nje pha. So he knows but he was absent. Goku why? And for the fact that nditshayisana naye endleleni and then animhruti, it says a lot. Man, make me understand. So your own blood, your dad, your father, nihlangana endleleni kube cold ngathi udlula umkhozi or stranger, umuntu ongekho obligated ukumbulisa. Yeah. Ingathi ngumuntu ubungamazi, ingathi ngumuntu ubungahlali naye, because I remember ngoku igazi lami belisashushu. Yeah. Bengisenza amawaza. Masibo oledwa uthi kusehamba uhlale lowa wena. But she didn't know that lower.
lapho khona ngimoshakala khona. Yeah. And there I was forming a bond naye, and I formed, ndiyafoster, ndayibona le tsotsi uba ikho kum, Eish. ndayibona ikho kum, I'm forcing, Eish. till ndade ndahamba phaa, Hey, son. ndabuyela ekhaya. What are those conversations ozikhumbulayo mhlambe notatako? Because now I'm getting to know you, and I know ukuthi the people at home will fall in love with the character for the true essence of you being alive. Because a lot of people have been seeing you, have been hearing your stories, but arabakwazi. The first question endambuza, ubuke wangcanywa? Yeah. And he was like, yeah. Ubuyingane endithanda kakhulu, and ubone it built something kumba ekuse le bond ndiyifunayo nansi. Yeah. Maybe mna I needed to stop being firm, yabo. Ndiyeke le tsotsi, to give him a chance, but no man. I gave him a chance wayirhayisa, meaning le nto ayifunayo yilena, so makavaye. Ukuba useless mhlambe. I believe so. Ah. And I believe not having something, because bengitshayisane naye ngenye imini, and I had consciousness because endleleni kugcwele and abantu bayamazi Yeah. uba ngufather wami. So ngiyamrhuta ekuse unjani mfethu, athi ngishap, like ngithetha naye seyimpintshi yamos, Yeah. because he Yeah. knows me, yabo. Ekuse mfethu unjani, athi ngishap, kwenzakalani ngolife wakho? And he tells me, no man, andispani, yabo. So always you can't tell me about uspani, but uyatyembela. Wena ungena nje pha ubukiwe nje yonke into ungena kwakho nje pha umuntu ujikijele wena, so you can't tell me that. And ndihlale naye and he tells me about abanye abantwana bakhe uba yazi ngithengele abantwana bam iteki, ngithengele abantwana bam stationary, I'm struggling for isikolo, funa ukungena kwi-nursing shushu, school fees boma 30 block, uleda kaspani. But it means senzeka. Do you think a relationship between Bodaboy 2 has added mhlambe to this dire situation? I believe with the behavior I am, because if he was present, some of izinto that I had encountered endleleni bengingasoze nizenze, because bekuzabe ilizwi lendoda. And benza kwazi umxelela uba hey kwamajita andifonelayo apha ngaphakathi athi manje izinto esona ndithini. Mhlawumbi yena uzawuza neplan. Yabo. But he was never present. And koku oledwa amandishana naye siyaxabana ngento encinci. Ubona uba yinto encinci le. And she brings it up uba utatakho left you with nothing. And it backfires kuye, because uyandibona ngoba ukhe nditshintshile. Ngomsa ndisathethe loo nto, because yayazi that triggered me. Because yayazi once athethe laa nto andinandothetha. And ngomso she apologizes. Yeah, she apologizes, it's fine, ngumamam. But that stick with me. But le tsotsi le babe kusithiwa ndiyakwazi nendiyikhimbile le nto ndiyikhimbile le nto singabikho. Yo. Bona ukufikela lo mqondo ukuthi lo muntu kuyafana ukuthi into engekho. To be honest, I'm a very nice person. But I can be very heartless. Nginokwenza into ngisoba nginormal nginje ngingatshaya ngingathini ngisu. Ngiyenze ibe clean. So ibe ngathi into eyenziwa liphara. Someone who's paranoid. Because paranoid comes from para. That is why you come a para, because that person paranoid. Yeah, so ibe into enjalo, but davele ndamxelela uba no man, it's fine man, just focus on life wakho. And he has focused on life wakhe. Andimceli nix, andimceli nerandi chepis. Neba nditshayisana naye shop. Nguye ovela athi khandibhayela inkawuza la. Ndithi sure itsali ini gqa inkawuza. Anginani nix endikhuluma naye. So you don't have respect for your dad? I do have respect for him now, because now mangimbona endleleni it's high ngiyadlula.
There's nothing further than mocho. Sure. Even kwapha elokishini. Uma betshayisana nami ekusawumbona uthama wakho lapha. Ndithi sure ndibonile ndibe ndingambonanga. Ndibane naye ngapha yahamba namabele yabancanywa kamabele. Tshayisana nami namabele. Sure. Clean. Yeah, ndibonile. So it's toxic. Yeah. So now, do you think maybe in terms of our relationships now, because I collapse and sadly, for the people abangazi by pick up from the first episode, you lost the first boyfriend to guns, and then the second boyfriend, same, almost similar situation. Somewhat, do you see the element, yellow baba, and then I do see it because number one, abanye baba bafana ngithola nabo. It's like lo mntu andimncanywa, but he's playing a father figure role in my life, but it can't be a father figure role because we are in a relationship now, and lo mntu yintanga yam, so he can't be my dad, but izinto azenzayo, it's like he's my dad. So sometimes I fell into la trap yoba manspin man letsothi ewa ndincanya, but ikhona man le way kudala ndifuna man nansi andiyazi how can I interpret it, but inside kukhona language mangihamba nawe lapha like the school we did just the other day, abantwana besikolo bakhuluma language yakho le. What were you talking about? Because ngiyabezwa ba recite story. What was that story about? Bayenza ama sound wakho ngazi bo uthi imoto kwenzakalani. What happened? Bokhuluma ngani? umotsho kanjani? Abantwana, what was that language? There's something that Okay, amacephe. yeah, Yo amacephe are guns, yeah. you know. That was my first encounter ngibambe yentshiza la kumesandleni and ndingayigwatshi Yeah. because lana ngayithatha ndayisa kwimpintshi zamiekusemfethu nditshayise wesu sure ifonile number 1 yathi kusekukulayini ocinezelayo ngawurhuqo yapha ayitsali ndiyavaya ndihamba ndiyapha xa ndifika phana xa ufika phana awufiki uthi uthunywe nguskim ndiza kupha isithalala is a nickname elokishini andidayi nickname uma ndifika phana sure mfethu nguthunywe ngusibanibani because number 1 ezakasi abadwadli kwezakasi Yeah. yabona eziwe zenkampu nenkampu yeah because number 1 mos siyakwazi ushaya inkampu la ngaphandle Yeah. yabo so kuthunyelwa imedi hamba uthatha amacephe so I'm having this eteksini ndisivulile okay sho ngamacephe khalihlikele kamajideni man ekusemajideni nazo eziwe uthuka amajideni ekuse hayi Trombi evaya nazo eziwe man but mina ndiyiphethe lento yayibona man I can do something about lento. Yeah. And number 1 are pursuing me uba ngekusemfethu yazi bungashaya umthetho ngalento. Yeah. And unala way you can do everything and funa uxoka. Yeah. Iyayenza itrag. Kakhulu. There's that Somalian story. What happened? Kwenzakalani? Ema Pakistani nasema Somalian. Extortion. That is extortion. Yeah. I-extortion ndingena njani kuyo? Ndingena ku-extortion ndispina nale tsotsi. Itsotsi ziya collector. Manise kuba itsotsi apha ekasi ziyaqantshelwa. Ba ziya collector apha ekasi. So orhata shaya ipatrol apha ekasi. And koku kuyaziwa my friend ngedate ethile. Imali clean akho nditsalayo. Otherwise my friend uyavala. You know, sometimes ungafika kwamanye amakasi my friend uvalile ntoni imali ibishota okanye uthe andinayo imali vala mfethu ngale mizuzu kuze imali awunayo thatha ibele pha ikusetrombi kancane yapha kula shop. And remember lo muntu I'm dating him, if benzayixelwa impintshi yami le nto benzathi kusehabo yandisikala wena intenza uthunywa nguwe itsotsi yami sinqenqe su sejonga manje ndifuna uthi sure yanxilile nami ndiye pha my friend kancane my friend uyayikhupha boxing house inenyuku
nandiyaphuma ndiyanika yena. My friend wesibini boxing girls. My friend wesithathu yiplastic emnyama. My friend onjanjani. So and imali ezidom oma 300 400 300 400 till ngabona ukuthi le mali sisnack kum of which lo muntu yandirhayizisa because ngiyambona ngokuba utyeme lo Bugatti ontontoni mina ndiplanta ngama-4 wire ngiqala igaga maslo. So ndaphuma ko my friend but you know kule nto awukwazi ukuthi uphumile because mna into mna bendiyenza it wasn't about kuthiwe sihleli namajita kusekuzawutyiwa ikhago ngoku so khona into esiplenayo. No, it was a phone call away. Yeah. Ba kwenzeka into esuna so funeke kuthi ngoku yentshwangu awusatsho uba ugoqakele mfethu uphumile i-podcast uchina uthi utshintshile mfethu awutsho uba kusewugoqakele ndithi mfethu bengazukwazi udrata ndithi ndisafuna uphikelela imizuzu yakho kalo. And remember zikhona izinto that I did with number 1 for ifavor yam yabo. So nakum it backfires imxela uba yekusemfethu uyazazi mosiba idala zakho zithi but show mfethu ugoqakele. Usisikoli wawusisikoli mos. You know what that means. We are coming back but ngesikhathi esigrand. Sure siyimamela le uthethayo but siyabuya. So and I told myself I cannot live in fear. Uba into izawukwenzeka mayibe zidala zabo mayenzeke clean. Number 1, since the last podcast, have you heard anything mhlambe because or iyo lama messages adluliswayo ukuthi no sizwile bathi uthi is it true or false? Anguma message number 1 iyandidrata ngokwakhe personally. Ekusemfethu khukilana othi surely nale xa izawuphuma uzawuphinda ndibethe athi ekusemfethu ngiyabona ukuthi ngisemnonyeni kwamna but iwe yancanywayo ukuthi akunasithalala esivelayo kwesakhe because unesithalala umfethu. So noma iyavela ngoku bitshintshile but noma uthi ekuse-China khawuyoshayisa umthetho phaa it will be very difficult because now life I'm exposed now uba nditshintshile. So for mna uba ndithi ndiyothatha icephe ngoku uba ndizawuspana hayi bo ayisoze sipane lo ngoku. Anagoqakala but So manje abantu maba retire abanye they hand over. What happened to amacephe? as in they hand over. No, angithi umunye umuntu makakutshela ukuthi mina ngiya retire. Sure, It's either uye waboshwa sure. and then obviously amathulusi waboshwa nawo ahamba Sure. kanjalo but wena uboshiwe amakhoti yonke lenyakanyaka bazamile ukukumokolela into zakho baziloko yazinyathela kwenzakaleni ngamacephe? Amacephe kaloku you return them apho usuka khona. You know, kune location ehlala amajita apho khona chayiseka all sort of amacephe. Shukuthi i-rifle. Yanchayisa. So elicephe I take them ndiwanika namajita. If siyafika kule ndawo ekusemfethu platya nangamacephe kuthiwe mandwazisa apha. Remember namajita namandwazi andimazi kwalo mntu ndifoneleyo uthe along the way uzawutshayisana namajita azothi. So kanjani kwi-sticky situation esingaka ngathi udila neyibhoko kukhuluma abantu ongabazi ungena kanjani kule nto le? Hey, yazi ubo umntanami I wonder ukuthi bengiyothini but uprincess ukhuluma le language le. Kaloku for me to believe uba number 1 shooting abantu ngempela i-movement apha eKasi. Ekuse okay uchaya phaa uchaya happy shoot lo mntu wazi half your life wam ndigeleza phi ndigeleza ujibani kubani ndibloma nabo shoot lo mntu wazi kakhulu why not ndiyenze le nto. And at that time ngoku beqala ungicela okokuqala I was vulnerable ndandimncinci funa ilusi. So when he starts I'm shocked uba lo tsotsi uyandazi. So if ndingathi no it's gonna be a big issue and ngoku ndiyasaba ukuthi ekhaya izawufika njani le nto phaa ekhaya because ekhaya mna ndaziwa istoked vele. So izawuba ngathi yinto endiyithandayo mandivele ndiyenze mani le nto. And sometimes negama oliphiwe elokishini yeah it can build umuntu onguye.
because elokishini uzawubiza kuthiwe ye mamsigebengu uyanxila sure ya ndingumamsigebengu and omnye umntu uza kubhayizisa axelela yamazi mamsigebengu uthetha ukuthini mamsigebengu kuthatha icephe uhambe emsebenzini and now ndihleli ndedwa ndithi ekuse shuthi ndiyimpatha mosu okay andiwathathe la macephe nam ndiyophangela namajida aba bazofotsha bazofakela abanye igcwala kanjani uba hayi uyanyathilisa ngasikhathi uba ithambo utyanyanzi babe nalo anganalo clean. What is the worst thing oke wayenza in life? Ndingathi idibene nethambo you know yabona ngitshilo ukuthi intshiza inepower unayo kunomuntu ofuna ukunyathela ikonsi wena yazibuna lanto ipha endlini and wakunyathela izawusuka lihlale so ufethu usungiqala uzawuthini wena uzawuphinde ndikunyathele ndiza kunyathele ngoku uzawuthini so lo mntu manimfakele igcwala kanjani lo mntu because akafoji mus uyamfakela igcwala kanjani but ke oku iya-backfire laa nto xa sewuhleli wethu uba yekuse okay laa mntu ephana nje ndim okanye laa mntu ephana nje ubethwe ndim unethambo wena kulapho khona kokuthina singabantu abamnyama believe in-magics hayi la wenza isikwala la izawuvaya mtshana ayenza isikwala hayi awuziphuphi lezi zinto ebusuku? not necessarily Yeah. but Uyazigeza lezi. iba khona into etriggerishayo kaloku to what you believe in yabona thina singabantu abamnyama sinalani bancima hayi mali letsotsi ndizayiblasa le gqubani yami ndosikwala apha kugogo bani izawuphela yonke loo nto sisonke sosimnyama because you believe in laa nto but if you do not believe in kulaa nto ayisoze ukusipanela mtshana clean uzawubuya okokoko weird dreams. So do you believe when ukuthi your breakthrough ilele ku crime or your breakthrough ilele iqhumekeke kwi common sense and doing good, the will of God? Yeah. Because i-common sense yam ifike ngondithi ibeka phansi ngo I'm changing the circle of friends now. I'm changing out because thina singabantwana nowadays once itsotsi ithi kusendiyinsizwa you interested in le tsotsi hey hayi nami ndijola nensizwa it's nice xa uthetha apha kwatshuzi bakho kusandijola nensizwa nam yabo Yes. Yeah. influenceka very lula so let me abstain from umjolo maybe mhlambi lewe yomjolo okay sure circle of friends sure man bakhethe lamajida let me try this side and now the circle of friends endinayo ngoku Why Doing why very are well. you so popular? Googs, Nyanga, Langa, sifike Philippe and lapho mangifika bathi yey le kasi ziyasha ziyakhala. No, I saw it and we're luckily enough obviously senze into esenzayo saphuma sahamba siyospana but people they can't stop, you know, talking about it and amplifying a message yet danger, you know, around that area. But still, people love you. Bakuthandani abantu bonke no? I believe indlela endithetha ngayo Yeah. iringas yam because indlela endithetha ngayo shocks everyone ufana netsotsi uba itsotsi zongcwasa mna ngolo sizi ndithi mojo kanjani ibona le tsotsi yabhekela nami ndiyacashela ukuthi ngiyimithi so ubona bayayibona le nto ithethwa yile cherry and le cherry she has a story ukuthi lewe uyiphilile le nto and uyazi umkhuzi ukuthi lo mntana wazi ntoni ngentshayelo surely kwalapha zizaba khona iintsizwa zawuthi wazini ngentshayelo lo wazini ngamagunya but inde le nto I-Afrikaans uyazelaphi ufunde phi? ngifunde i-primary school yami ngifunde eMitchells Plain ndafunda my first junior high school eMitchells Plain
And then my second high school, apho ukuze ndigqiba grade 12, it was, awekhona amakhaladi. So ngihleli kakhulu namakhaladi. Yeah. So ilanguage uyibambe kanjani? How do you grasp this language? Le yamakhaladi. No, le language oyikhulumayo. Whether inombolo or isitsotsi or yini. Sure. Le language ivela mandifuna ushekisa wena. Remember ndiyimedi, uyimedi, ihleli no-achos bam, or I'm at home, iyafona le tsotsi. And ndikhule ndingumntu ohlala nama-out, but ama-out bendihlala nawo bewengekho kwitsotsi tala. So now I've grown. Ungumntu, once you start doing crime, uchayisana nabantu ngabantu. So ufumaniseka ukuba lo uthetha le nto, okay ndiyayidibanisa, xa ndinoyidibanisa le nto ithethwa ngulona, yile nto mos ithethwa apha le. Sure. So xa uzawufika phaa ekhaya ufowune uthi ekuse uzuyothatha amacephe. Sure ndizawuthatha amacephe. Uzawubuza olethu wam ngamacephe antoni? Hayi sithunywe ngumama kuthe masihambe siyothatha amacephe. Sithetha ngeentshizı zabo. So ukushekisa omnye umntu ongayaziyo. Ilanguage yoshekisa umntu angayazi uba uthetha ngantoni. So do you believe uzoguga ugogo ukhuluma le language? But andiyazi. Do you wish to see young people learn Tibambi traction, joining the language, talking this language, or you don't want to, or you want to wish them away? Good day. These people must stay away. I do want to wish them away because now it's totally, it has become a norm. You know, fumaniseka uba uzawutshayisana nomntana uzakuxhomela u-7 laa nto phaa ngaphakathi ithetha likhulu uzandixhomela u-7 uzandixhomela u-6 uzandixhomela u-8 ithetha ukuthini laa nto laa mntu uzawufuna igcwala kanjani mhlawumbi umntu omdala uzawufuna igcwala kanjani mna ndizakuyeka because uzandithatha ukuthi ndiyitsheri mna ngazinto yabo. But I do not wish, but I somehow wish because kungashiyeki elokishini because sometimes amanye amacheri get raped because kaloku lo mntana sithetha ngaye ngoku apha utipile sihleli apha namajida kukho achuz wakhe sishekisa la achuz wakhe uzawuvaya sawuthetha lo sizawulala naye. So it does have an impact because I wish ingase but awukwazi uyigeleziswa mosilewe uyayibamba apho uyibamba khona kulapho khona uzokwazi na umisa ingqondo uba okay apha kuthethwa ngam apha mani ndihambe. But koku nowadays once umntu afunda itsotsi itala ufuna uba lapha phandle yabo ufuna uba lapha ndifuna uba nguChina, you know. Yeah. Abakaze bakathemthe wena abafana because a lot of people abaphile impilo ephilile badlula ezintweni thola ukuthi umuntu inhliziyo seyifila kutshela ukuthi hey mina was violated 5 times. Mna ngiqala ulala nomfana I think I was 18 or 19 years. No, zinto za no. Yeah. And benodibana nabafana umfana athi jonga ndifuna ube yimedium but awuzolala nam ndifuna le trach le unayo uhambe ndiphushele esibhani sithi mna into endiyifunayo into inyuku nale tsotsi izawulala apha incane kwam ithi yancanywa clean. So what's the plan manje wenza imali? Isigela Yeah. clean. Do you have a desire of acting because you have a huge talent Ne? and that's very visible. Yeah, it's not questionable. And arguably abantu banga-argue about me, and I can see it. Ukuthi une talent. The reason why I said I want a return kule episode, I wanted to lobby abantu abaku filming industry. So le film industry abantu abaku arts ukuthi hayi nangu umuntu wenu la. Do you have a wish? So if opportunity could present itself, would you go? We're going to lockdown by and I see so much of you in those characters. Balapan. I don't see myself. I've never thought being an actor, but I'd give it a try. Because you're not the first person on Yeah. Meaning there's something. Yeah. I'm willing to give it a try. And ya flop.
let's go to schools. I see and I know young people back Nanywa. Let's give them your socials again and the number. I had to, because Benguejela address a few questions. It was not a long interview, repeat. I was here to address the questions of Buzazwana. They were interested to know ukuthi uTatako, what is the role that he is playing. Do you Yeah. believe in God? I do. Do you go to church? I don't. Why? I don't know. You don't like But- fellowshipping? But inokufika la ndithi hambi ecaweni. Yeah. Ndiye Okay, ecaweni. we must go to church. Asibapha amanamba wakho nama-socials. Okay, ngiyafumaneka ku-Facebook, nguluhle Mwezo, ku-TikTok, nguChina, abantu bayangazi. WhatsApp number. Unoba yiphi number ne? WhatsApp, yeah. 060 264 1456. I'm going to repeat. 060 264 1456. Come on, Western Cape, China in the building. That's how we are signing off, and we are out. Keep well and stay blessed until the next episode. Against the World podcast. We love you with the love of the Lord. Mucho. Yo.